Ahmad Mojosongo di ruang cempaka bed nomor 3. Adapun alatnya tisu, bengkok, pelak penalas, sputum pot berisi desinfektan, dan air minum hangat. Bapak, perkenalkan saya perawat Alfiana yang berjaga pada shift pagi hari ini dari jam 7 sampai jam 2 siang nanti. Sebelumnya boleh saya cek identitas terlebih dahulu? Boleh. Dengan Bapak siapa? Bapak Karman. Usia? 40 tahun. Alamat? Mojosongo. Baik, benar dengan Bapak Karman ya. Saya di sini akan melakukan tindakan batu efektif pada Bapak dengan tujuan untuk meningkatkan volume paru pada Bapak dan supaya Bapak tidak sesak nafas lagi. Dengan prosedur nanti silakan ikuti prosedur dari saya ya Pak. Ya. Apakah ada yang ditanyakan? Tidak. Bisa kita lakukan sekarang ya Pak? Bisa. Mencuci tangan. 1, 2. Menjaga privasi. Baik Bapak, saya akan melakukan tindakan ya. Sebelumnya saya akan memposisikan Bapak dulu pada posisi semicolor atau setengah duduk. Mari Pak, saya bantu. Agak mundur ya Pak. Lagi. Terus. Pertama saya akan melatih Bapak untuk nafas dalam terlebih dahulu ya Pak. Silakan tangan kanan di atas dada dan tangan kiri di atas perut ya Pak. Nanti dalam 3 hitungan Bapak silakan tarik nafas melalui hidung secara perlahan-lahan, tahan 3 hitungan, lalu buang nafas dalam 3 hitungan melalui mulut secara perlahan-lahan ya Pak, sambil dirasakan mengembang dan mengempisnya perut Bapak. Apakah bisa dimengerti? Bisa. Baik, dilakukan ya Pak. Saya hitung, tarik nafas 1, 2, 3, tahan ya Pak, 1, 2, 3, hembuskan melalui mulut 1, 2, 3. Baik Bapak, kurang lebih seperti itu ya Pak. Selanjutnya silahkan melakukan nafas dalam 2 kali dan yang terakhir silahkan batukkan secara keras ya Pak. Baik, silahkan dilakukan Pak. Tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan ya Pak, 1, 2, 3. Lagi ya Pak. Tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan 1, 2, 3. Terakhir ya Pak. Saya akan memasang perlak terlebih dahulu ya Pak. Permisi. Silakan melakukan nafas dalam sekali lagi, lalu batukkan secara keras dan membuang dahak di tempat ini ya Pak. Silakan Bapak melakukan nafas dalam sekali lagi. 1, 2, 3. Keluarkan ya Pak. 1, 2, 3, lalu batukkan. Ya Bapak, sudah ya. Silakan minum. Mengelap menggunakan tisu. Saya lap ya Pak. Merapikan. Mencuci tangan. 1, 2. Baik Bapak, saya sudah selesai melakukan tindakan batu efektif pada Bapak. Bagaimana perasaan Bapak setelah dilakukan tindakan? Relax. Baik, lebih rileks ya Pak. Apakah ada yang ditanyakan? Tidak. Baik, jika tidak ada, nanti sekitar 2 jam lagi saya akan kesini untuk mengukur tekanan darah pada Bapak. Mau lebih seperti itu, jika tidak ada yang ditanyakan, saya permisi dulu ya Pak. Selamat pagi.